Mas kuv hais los rau meb tus tub, tsis yog tias kuv yuav tsis nyiam Khais puab li los yog tsis nyiam rau puab yog neeg tseem kuv tsawm puab, qhov kuv tsis muaj kev tsawm puab. Yog hais tias nim no koj niam koj txiv mus ces mej kwv mus xwb, kuv tsis muaj kev hais mej ib lus li. Tab sis zaum no tuag tas ib zag, kuv tsis nyog tsawg zag lawm. Kuv tsis hais mej nyob kiag nyob neeg, kuv twb tsis muaj ib lub sij hawm yuav tuaj hais mej lawm. Mej tsis yog yau yau hais tias plaub tsib xyoos los rau xya xyoo hais mej yuav quaj, mej yuav tsis paub mej ntshai. Mej luj luj lawm, mej cav txwv tag lawm, nim no koj niam tsis ua los mej ua los noj. Tsuav yog mej cov lawv kaum los yog lawv kaum ces mej paub mus ua los zoo mej yug mej lawm. Tab sis yam nkag ces tsis tau paub tsis ntev zog tom qab saib cas. Tsis yog tias kuv tsis nyiam puab cov ntseeg tswv, puab ntseeg los ib txuj kev puab ntseeg cia li xwb vim yog puab moog tag nam tub txwv nyuas. Qhov yam mej naj nub moog los mas kuv hais hlo no hab, koj txiv los ces naj nub ua nus ua nas tuag taug tuag lawm tshuav koj nam. Yawm yaj los ces tas yog ib tug yawm uas nws paub tas laug lawm tus twg xav noj twg. Ho ib yam nws koj pug yaj hov los mas nws laug laug nws tsis taug lawm. Txiv cauv los hmoov tsis zoo, yuav tus ob peb tug puj los nej los dlig tsis txaj. Ib tsuag ib tsuag nyuag ib yam cov nyab kws tug tom nej tug tom qaab li hab. Saib mej cov tub puas paub hlub puas yaj. Yog mej xyum txwm txaj lug nrug peb ntseeg txuj kev cai tom ntej los ces mej has, kuv ua txiv yig kuv seev muaj ib lus lug zoo sab, foom txuj kub txuj hmoov zoo taag kawg rau mej cov tub cov nyuag coj lug ua neej tom qaab, fuas vam quas ntwg ib yam dua. Ho yog mej xav tas mej yuav moog ntseeg tswv es mej tsis yuav ib txuj kub txuj hmoov dab tsi tag tag los no ces mej tsis yuav los cia li hab xwb. Kuv has li ua ntej rau mej tug nyuag thiab mej tej kuv ua txiv ua cag rau. Mej tsis yog yau lawm, mej naj nub moog nrug puab es ua tom ub tom nuav moog has Vaajtswv ua tsuj ua raug, mej khoom mej noj tshaig tag mej dlhai dlhai no rau nrad mas sab mej tas pug. Peb yog pig tsiv kuas nub nuav tsis muaj num ua, es kuv yuav tuaj saib koj ua num dab tsi pab koj ib nub los pug, ho yog koj tsis ua num dab tsi kuv lam tuaj tshaav ib chim kuv rov moog tsev nuav zoo kawg lawm. Mej pab mej tug pug kwv ib nras dlej tub yog, auv ib kawm taw tub yog. Ho cov nuav yawm muaj tub muaj nyab yawm cob yawm zib yawm luj, puab yawm puab tau puab noj hab puab tsis muaj cov kws ua ntshaum ua ntshwv yam puag yaj ces xwb pem mej nquag los mej pab ib nub, yim nub mej yuav pug lug, puab pab tsis los ib cawj puab tsis pab plaub tsib puas. Kuv has li xwb es kom mej ob tug tub nkag ces mej quaj kuv mam nug qab li. Kuv tag lug no kom los ob tug nyuag tej kuv rau seb. Kuv ces kuv has no yim tas hab txawj moog tsis moog los kuv twb moog los lawm kuv tsis tau paab lug li lawm. Thiaj hab tuag los tsis lug ntsis dlab qhua lawm. Tsis lug li. Koj li tub yeeb ib yam. Mej moog mej coj koj nam moog hab los yog tsis coj? Kuv nam ces nyob ntawm kuv nam. Nyob ntawm koj nam xwb. Thawj thaib los cog no nyob ntawm nej, neb tug me nyuam ntawd kuv ua yawm tais kuv tub has, tub has no tab mas, neb yog txiv tuag nrho ces neb coj moog koom tswv, tsis yoom dab tsi li lawm, tsis yoom kwv tij lawm, los peb yuav yoom kwv tij. Ua na, qhov no na, kuv yog na, mej tu koj nam tu koj laug, tu mej laug koj mej muaj txiv muaj nkawm mej moog koom tswv, mej muab koj nam pov laim, nrug mej koom tswv ces mej li nyiam, tsis koom tswv ces mej yuav muab pov laim xwb, nrug av luaj xwb los mej ho cas? Sawv daws saib tshuav twg tug nyob, twg tug koom koj nam, koj nam koom tswv ntawd mej, kuv tsis muaj tug npau puas, tsis muaj tug ntxhais lawm. Nyob ntawm mej, nyob ntawm mej xaav xwb. Mej tej tuaj lus thib ob yog mej tsis ntseeg tswv no ces kuv li has ib lus tuaj, ho yog mej ntseeg tswv ces ib li. Tsis yog, yog mej luj luj lawm has tsawg tsawg. Yog tso thaum mej yau, koj txiv tsis koom tswv, yog koj txiv tuag lawm, tseem quav dlaab, yog koj nam, mej koom tswv ces, mej coj koj nam mus koom tswv ces kuv tsis muaj tug ntxhais lawm, tsis muaj tub laag tub li lawm. Qhov ces has, zaaj tsis tau luag, no, lug lug tsis tau luag has lawm. Nyob mej cov tub xaam yaj, mej tsib tug kwv tij no mej ho xaam, mej xaam yaj. Yog ua li ko. Tsawg neeg saib yam. Tsawg neeg saib. Muaj ib tug tus niam. Tsawg neeg saib. Tsawg neeg saib. Nyob cia yam. Kuv tsis yuam mej qhov twg li, kuv mej tej lus thib ob nuav es yog mej hais tas kuv mus qab pav xwb. Yog koj niam ntawd mej koom tswv ces kuv yeej yog. Koj niam tsis mloog koom dab xwb, koj txiv tuag tag no. Nyob koom tswv ces yog tshuav